Che forza d'amore! Oh, stia, se è sciente! Guarda, guarda che spazio! Oh! No! Tanto il vaso! Oh, no! C'è spazio! Perché è così che non c'è il vaso? Questa anche? No, sta... No! Ah! Guarda, la faccia è cattiva! Faccia cattiva! Oh! Guarda! Signora! Può passare da dietro? Tu aspetta! No! Non so bene la signora! Quelle braccia di merda te le metto nel culo! No! Oh! Aucun! Allora! Allora!